Abalelwa ku-14 million abantu abakhwela iteksi kweli mihla le, ngelixa besondele ku-600,000 abantu abaqeshwe kweli candelo. Kuqikelelwa ukuba lenza imali efikelela ku-16.5 billion rand icandelo leeTAXI kweli. Kungoku nje urhulumente uceba ukumilisela iinguqu zokuphucula eli candelo ukuze lisebenze njengamanye amashishini ahlawula irhafu kwaye lilawulwe imigaqo yokusebenza. The taxi industry continues to operate as an informal sector on the fringes of our economy. It is not structured along legally recognized business units, and many operators do not contribute to the tax base in the form of corporate tax. I know that Tate Bosch contests this point with me all the time, and he says that we pay tax, and I'm saying we don't pay corporate tax and do not comply with the labor laws to ensure workers are protected. Inyathelo lokuqala kukubamba ingxoxo noluntu. Isebe Namhlanje libamba ingxoxo yokuqala kunye nemibutho yeetaxi, abezoshishino kwanabakhweli. Today kicks off a series of conversations that will be happening across the country. We're going to have your provincial lekhutlas, we're going to have your webinars, we're going to have your Zoom meetings, etc., where we sort of glean information from all sectors to say, what do you want to see change in this industry? Abaqhubi beeteksi bathi bayalwamkela olu tshintsho. Santaco has been calling for limited regulatory powers. For instance, like your law society or your medical society, whereby when a member has transgressed to such an extent that that member should be barred from operating taxis. I think we are moving to that. Ukanti ezingxoxo zitshayelela ingqungquthela ezakubanjwa ngo-Oktoba nalapho kuza kuthathwa khona izigqibo ezakukhokelela ekubeni neeteksi zixhamle kwinkxaso-mali evela kurhulumente ukuqala kulo nyaka uzayo ngo-April.